Hola, hola mis queridos amigos de Oasis Floral. Soy Joseph, su compañero de aventuras en este mundo verde que tanto amamos. Hoy, mientras el sol de media mañana empieza a calentar con esa intensidad que nos anuncia que el verano no está jugando, y veo como la tierra de algunas de mis macetas ya pide un respiro, me he puesto a reflexionar sobre un tema crucial en nuestros días: el agua, ese tesoro líquido, cada vez más preciado, que da vida a nuestros jardines, pero que también debemos usar con sabiduría y respeto. A mis 62 años he visto muchos veranos ir y venir, algunos más generosos con la lluvia, otros nos han puesto a prueba, ¿verdad? Y es en esos momentos cuando aprendemos a valorar aún más a esas plantas campeonas, esas luchadoras silenciosas que, con muy poquito, nos regalan una belleza inmensa. Porque, seamos sinceros, ¿quién no sueña con un jardín exuberante, lleno de color y vida, pero sin tener que vivir pegado a la manguera o con la constante preocupación por la factura del agua? Yo sí, y déjenme decirles que es posible. La naturaleza, en su infinita sabiduría, nos ofrece un abanico de plantas maravillosas que no solo toleran la sequía, sino que parecen deleitarse con ella, mostrando su mejor cara cuando otras ya empiezan a flaquear. Hoy quiero compartir con ustedes 8 de estas heroínas de mi jardín, 8 plantas que necesitan poca agua y siguen hermosas, demostrando que la resiliencia y la belleza pueden ir de la mano. Así que, sírvanse una limonada bien fresca, busquen una sombra agradable y acompáñenme en este recorrido por un jardín inteligente y, sobre todo, espectacularmente bello. La primera en mi lista, y una de mis favoritas de toda la vida por su aroma y su elegancia rústica, es la lavanda, lavandula. ¡Ah, la lavanda! Solo pronunciar su nombre me transporta a los campos de la Provenza, aunque nunca haya estado allí más que en mis sueños y en las postales. Recuerdo a mi abuela Ana, una mujer de manos fuertes y corazón tierno, que siempre tenía ramitos de lavanda secándose en la cocina y bolsitas de tela llenando de su perfume los armarios. Para ella era el aroma de la calma, del hogar. Y en el jardín, la lavanda es precisamente eso, una presencia calmante, con sus espigas de flores moradas, azuladas o incluso blancas, que se mecen con la brisa y atraen a un sinfín de abejas y mariposas. Es originaria del Mediterráneo, así que imagínense, está más que acostumbrada al sol inclemente y a los suelos pobres y secos. Lo que no tolera, de ninguna manera, es el encharcamiento. Prefiere pasar un poquito de sed a tener los pies mojados. Un buen drenaje es la clave de su felicidad. Riéguenla profundamente pero con poca frecuencia, dejando que el sustrato se seque bien entre riegos. Y un consejo de viejo: después de la floración principal, no duden en darle una buena poda para mantenerla compacta y estimular una segunda floración, más modesta quizás, pero igualmente encantadora. La lavanda es como esa tía elegante que no necesita mucho alboroto para lucir espléndida. Con un poco de sol y cariño, y sin agobiarla con agua, ella brillará con luz propia. Además, ¿quién puede resistirse a pasar la mano por sus hojas y llevarse ese perfume relajante a la nariz? Es aromaterapia gratuita, cortesía de la madre naturaleza. Siguiendo con los aromas que evocan paisajes soleados y comidas deliciosas, tenemos al robusto y siempre generoso romero, Rosmarinus officinalis. Si la lavanda es la elegancia personificada, el romero es el viejo sabio del jardín, lleno de historias, de fuerza y con una resistencia a prueba de olvidos y de sequías. Recuerdo las escapadas al campo de mi niñez, donde el romero crecía silvestre entre las rocas, desafiando al sol y al viento, y su aroma se mezclaba con el del tomillo y el pino. Era el perfume de la libertad. Y en la cocina de mi madre, unas ramitas de romero fresco transformaban un simple pollo asado en un manjar de dioses. Esta planta es una verdadera superviviente. Le encanta el pleno sol, los suelos pobres, pedregosos y bien drenados. De hecho, uno de los errores más comunes es mimarlo demasiado, especialmente con el riego. El romero prefiere que te olvides de él de vez en cuando. Un riego ocasional durante las sequías más prolongadas es más que suficiente una vez que está bien establecido. Crece formando arbustos leñosos que pueden alcanzar un tamaño considerable si se les deja, o pueden mantenerse más compactos y formados con podas regulares, que además nos proporcionarán ramitas frescas para nuestras recetas.
Sus pequeñas flores azules o violáceas, aunque discretas, son un imán para las abejas. Tener romero en el jardín no es solo tener una planta bonita y resistente, es tener un pedacito de historia mediterránea, una fuente de sabor y un símbolo de fortaleza. Y les aseguro que les perdonará muchos descuidos con la regadera. Es más, casi que los prefiere. Ahora quiero hablarles de un grupo de plantas que son la personificación de la adaptación a la escasez de agua. Los sedum, también conocidos como uña de gato o hierba de los cayos, entre muchos otros nombres populares. ¡Qué maravilla son los sedums! Pertenecen a la gran familia de las suculentas, y eso ya nos dice mucho. Sus hojas carnosas están diseñadas para almacenar agua, permitiéndoles sobrevivir en condiciones realmente áridas. Hay una variedad tan enorme de sedums que podríamos dedicarles un programa entero. Los hay rastreros, como el sedum acre, que forma alfombras doradas en los rincones más secos y soleados, perfectos para rocallas o para cubrir taludes donde nada más parece querer crecer. Recuerdo haber descubierto una vez un pequeño rincón olvidado de mi jardín, donde el sol pegaba sin piedad y la tierra era pura grava. Allí, un trocito de sedum que debió llegar con el viento o algún pajarito había formado una mancha verde y amarilla resplandeciente. Fue como encontrar una joya inesperada. Luego están los sedums más altos, como el sedum spectabile o el sedum autumn joy, que forman matas robustas con grandes inflorescencias planas de color rosa o rojo que aparecen a finales del verano y en otoño, precisamente cuando muchas otras flores ya se han despedido. Estas son un verdadero festín para las mariposas tardías. Todos ellos comparten el amor por el sol y la necesidad de un suelo que drene a la perfección. El exceso de agua es su peor enemigo, provocando la pudrición de sus raíces. Son plantas increíblemente generosas, que piden muy poco y dan muchísimo a cambio, ideales para jardineros olvidadizos o para aquellos que buscan soluciones de bajo mantenimiento sin renunciar al color y la textura. Los sedums son como esos amigos discretos que siempre están ahí, sin pedir mucho, pero que te sorprenden con su fortaleza y belleza en los momentos más inesperados. Cambiamos un poco de tercio, pero seguimos en el reino de los campeones de la sequía para hablar de una planta escultural, imponente, casi prehistórica en su belleza, el agave. Ver un agave bien desarrollado en un jardín es como contemplar una escultura viviente. Sus hojas gruesas, carnosas, a menudo con espinas temibles en los bordes y una punta afilada como una aguja, forman rosetas perfectas que pueden alcanzar tamaños impresionantes. Son originarios de las zonas desérticas y semidesérticas de América, lo que nos da una pista clara de sus necesidades: sol, mucho sol y un drenaje impecable. El agua para ellos es casi un lujo ocasional. Recuerdo un viaje que hice hace muchos años al sur de España, y ver esos agaves enormes creciendo en las laderas áridas, bajo un sol de justicia, me causó una profunda impresión. Parecían guardianes ancestrales del paisaje. En el jardín, un agave puede ser un punto focal espectacular. Eso sí, hay que elegir bien su ubicación, pensando en su tamaño adulto y en la seguridad, especialmente si hay niños o mascotas. Requieren muy pocos cuidados una vez establecidos. Un riego muy esporádico en los veranos más secos puede ser suficiente. Lo más fascinante del agave es su ciclo de vida. La mayoría son monocárpicos, lo que significa que florecen una sola vez en su vida, enviando un tallo floral gigantesco, a veces de varios metros de altura, que es un espectáculo en sí mismo. Después de florecer y producir semillas o hijuelos en la base, la planta madre muere, dejando paso a una nueva generación. Es un drama natural lleno de belleza. El agave es como ese artista bohemio y un poco huraño del jardín. No necesita aplausos ni mimos constantes, pero cuando decide mostrar su obra maestra, deja a todos sin aliento. Y desde luego, no te pedirá agua todos los días. Ahora, déjenme presentarles a una planta que es pura delicadeza y resistencia, una nube de color azul lavanda que parece flotar sobre un follaje plateado, la Perovskia atriplicifolia, más conocida como salvia rusa o Russian sage. A pesar de su nombre común, no es una verdadera salvia, pero comparte con ellas esa increíble capacidad de prosperar en condiciones difíciles.
La primera vez que la vi, de lejos, pensé que era una lavanda muy alta y etérea, pero al acercarme, descubrí su follaje finamente recortado, de un tono gris plateado casi fantasmal, y sus largas espigas de flores pequeñas, de un azul violáceo suave, que duran desde pleno verano hasta bien entrado el otoño. Es una planta que adora el calor y el sol. Cuanto más sol recibe, más intenso es el color de su follaje y más abundante su floración. Y por supuesto, es una campeona de la sequía. Una vez establecida, apenas necesita riego, incluso en los veranos más tórridos. Prefiere los suelos pobres, bien drenados e incluso un poco alcalinos. Demasiada agua o un suelo demasiado rico pueden hacer que crezca de forma lacia y menos florífera. A finales del invierno o principios de la primavera, una poda drástica, casi a ras de suelo, la rejuvenecerá y asegurará una planta compacta y llena de flores para la nueva temporada. Las abejas la adoran, y su presencia en el jardín añade un toque de ligereza y movimiento, como si una bruma azulada se hubiera posado entre las otras plantas. La salvia rusa es como una bailarina etérea, danzando con el viento incluso cuando el sol aprieta, y pidiendo solo un sorbito de agua de vez en cuando, como si fuera un delicado champán que saborea con moderación. Es una opción fantástica para añadir altura y textura a los arriates secos. Siguiendo con las texturas y los colores que evocan paisajes áridos pero hermosos, no podemos olvidar a las gramíneas ornamentales. Y una de mis favoritas por su color y su facilidad de cuidado es la festuca glauca o festuca azul. Esta pequeña gramínea forma matas densas y redondeadas de hojas muy finas, casi como agujas, de un color azul plateado intenso que es una verdadera maravilla. Es como tener un trocito de cielo helado en el jardín. Es perfecta para crear contrastes con plantas de follaje verde oscuro o con flores de colores cálidos. Recuerdo haberla utilizado en un proyecto de jardín de rocalla para simular un río seco, y el efecto fue espectacular, especialmente cuando el sol de la tarde incidía sobre su follaje azulado. La festuca azul es originaria de Europa, donde crece en suelos pobres y secos. Por lo tanto, en el jardín, sus exigencias son mínimas: pleno sol para mantener ese color azul intenso, en sombra tiende a verdear, y un suelo excelentemente drenado. Odia el encharcamiento, que puede provocar la pudrición de la corona. Una vez establecida, es muy tolerante a la sequía. De hecho, regarla en exceso es perjudicial. Con el tiempo, el centro de la mata puede empezar a secarse, lo cual es una señal de que necesita ser dividida, generalmente cada 2 o 3 años. Esta operación, que se hace en primavera u otoño, nos permite rejuvenecer la planta y obtener nuevas matas para extender su belleza por el jardín. La festuca azul es ese toque de serenidad en medio del bullicio, como una pincelada de cielo en la tierra, y lo mejor es que no te pide que la riegues como si no hubiera un mañana. Aporta estructura, color y movimiento con una elegancia discreta pero impactante. Y si hablamos de color vibrante en los lugares más soleados y secos, no puedo dejar de mencionar a la encantadora Portulaca grandiflora, conocida popularmente como verdolaga de flor, flor de seda o amor de un rato. Qué planta tan alegre y agradecida. Sus flores, que parecen hechas de seda arrugada, vienen en una paleta de colores deslumbrante: fucsias intensos, naranjas brillantes, amarillos solares, rojos pasión, blancos puros, a menudo con combinaciones y matices que parecen pintados a mano. Recuerdo de mi infancia cómo estas pequeñas joyitas adornaban los bordes del sendero de grava que llevaba a la casa de mi abuela, un lugar donde el sol pegaba sin clemencia y la tierra era casi polvo. Y allí estaban ellas, abriendo sus flores con los primeros rayos de sol y cerrándolas al atardecer o en días nublados, como guardando su tesoro. La portulaca es una planta suculenta anual, aunque a menudo se resiembra sola con tanta facilidad que parece perenne. Sus hojas carnosas y sus tallos rastreros están perfectamente adaptados para conservar la humedad y resistir el calor extremo. Necesita pleno sol para florecer en abundancia. En la sombra apenas producirá flores. Y por supuesto, un suelo muy bien drenado. El exceso de agua es su perdición. Es ideal para cubrir pequeñas áreas soleadas, para rocallas, para los huecos entre las baldosas de un camino
o para macetas y cestas colgantes en lugares muy expuestos. Es la alegría hecha flor para los rincones más achicharrados del jardín. Es como si dijera: calor, sequía, tráemelo, que yo aquí estoy feliz como una perdiz. Y lo mejor es que una vez que la tienes, es muy probable que vuelva a aparecer año tras año. Un pequeño milagro de color y resistencia. Finalmente, quiero cerrar esta selección con una planta que no solo es bella y resistente, sino que también tiene una larga historia como planta medicinal y es un imán para los polinizadores y los pájaros, la Echinacea purpurea o equinácea. Con sus grandes flores tipo margarita, con pétalos rosados o púrpuras que se arquean hacia abajo desde un cono central prominente y espinoso, de ahí su otro nombre común, coneflower o flor cono. La equinácea es una presencia majestuosa en cualquier jardín. Es originaria de las praderas de América del Norte, lo que significa que está adaptada a condiciones de pleno sol, calor y periodos de sequía. Sus raíces profundas le permiten buscar humedad en las capas inferiores del suelo, haciéndola notablemente tolerante a la falta de agua una vez establecida. Aunque aprecia un riego ocasional durante sequías extremas, especialmente en su primer año, luego se las arregla bastante bien sola. Prefiere un suelo bien drenado, pero es bastante adaptable. Florece durante todo el verano y hasta principios del otoño, y sus flores no solo son hermosas, sino que también atraen a una gran cantidad de mariposas y abejas. Y aquí viene una de mis partes favoritas. Si dejas las cabezas de las flores secas en la planta durante el otoño y el invierno, los jilgueros y otros pajaritos vendrán a darse un festín con sus semillas. He pasado horas observando este espectáculo desde mi ventana. Es un recordatorio de cómo nuestro jardín puede ser un pequeño ecosistema que sustenta la vida. La equinácea es la farmacia y el restaurante para pájaros del jardín. Todo en una planta robusta y hermosa que no se queja si te olvidas de la manguera unos días. Además, qué satisfacción verla erguirse orgullosa bajo el sol del verano. Así que ahí lo tienen, mis queridos jardineros. 8 plantas extraordinarias que demuestran que un jardín hermoso no tiene por qué ser un esclavo del agua. Lavanda, romero, sedum, agave, salvia rusa, festuca azul, portulaca y equinácea. Cada una con su encanto particular, cada una con su historia de adaptación y resiliencia. Elegir plantas adecuadas para nuestro clima y nuestras condiciones es el primer paso hacia una jardinería más sostenible y, créanme, mucho más gratificante. Nos permite trabajar en armonía con la naturaleza en lugar de luchar contra ella. Y no se trata solo de ahorrar agua, que ya es importantísimo. Se trata también de descubrir una nueva paleta de texturas, colores y formas que estas plantas nos ofrecen. Se trata de crear jardines que reflejen la belleza intrínseca de la adaptación, que sean refugios para la vida silvestre y que nos requieran menos esfuerzo para mantenerlos espléndidos. A veces, como en la vida, menos es más. Menos agua puede significar más tiempo para disfrutar, para observar, para conectar con ese pedacito de tierra que cuidamos con tanto cariño. Espero que esta charla les haya inspirado a considerar algunas de estas campeonas para sus propios jardines, o al menos a mirar con nuevos ojos esas plantas que prosperan con poco. La naturaleza siempre tiene lecciones que enseñarnos, y una de las más importantes es la de la adaptación y la belleza en la sencillez. Como siempre, me encantaría escuchar sus experiencias. ¿Tienen alguna de estas plantas en su jardín? ¿Conocen otras heroínas de la sequía que quieran compartir? Déjenme sus comentarios, que ya saben que me encanta leerlos y aprender de todos ustedes. Desde mi oasis floral, les envío un abrazo grande, lleno del aroma del romero y la lavanda. Hasta la próxima, y que sus jardines sigan siendo fuente de alegría y serenidad, con mucha o poquita agua.